Malo bula, au saka, ena vukudra saka na lewe ni Mualevu Media Team, au vakatulou saka tiko yani ki na loma ni noda corasau, ni tiko saka na gone turaga na Tui Mavana, na sau ni vanua o Mualevu, ni tiko saka na liuliu ni veiyavusa, yavusa vakaturaga e tolu ena loma ni noda corasau, ka vaka saka kina na veitokatoka tabu saka yani, na kena veiliutaki, kena veidelaniyavu ena loma ni noda corasau vinaka mai Mualevu, ena vuku ni Mualevu Media Team. Au vinakata meu taura na tikina gona oqo meu kidavaki keda tale ki na dua na iwasewase tale ni veiwasei se veitalanoa yaga ena Mualevu Talanoa, ena kena ika-23 ni wasewase. Au sa vakabula tiko yani, kevaka o sarasara tiko mai ena bogi nikua, yalo vinaka, vakabula mai ena nomu live comment, au raica ni sema tiko mai o qasenivuli Fane Victor James, au kila qo i Serene, ka vaka kina vei Bara Savenaca Mataika ena vanua ni veiqaravi beka mai Wagga Wagga, se na vanua vakarivarina ena vanua rau veiyalayalati kina na vanua o New South Wales kei Melevani. Vaka kina vei ira tale eso, vakabula tale tu ga yani vei, au sarava tiko ga na live comment, la na Merepuka Vuberata Sauliga mai Leppington, vaka kina vei Naudiluve. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena bogi nikua, vakabula tiko yani na Mualevu Talanoa. Yalo vinaka, vanua cava o sarasara tiko mai kina, vakabula mai, ka na rawa kina vei au meu na raica na nomu comment, kau vakabula tale ga yani vei iko, vola mai na vanua o sarasara tiko mai kina, kevaka e rawa, na rawa kina ni da veisemati donu tiko ena Mualevu Talanoa ena bogi ni Siga Lotulevu vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei Naulita Nagera, noda co-host, au kila ni tara tiko na nona leave ena bogi nikua, ka vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu Naulita. Vakabula tale tu ga yani vei Laisiana Cakau. Laisiana Cakau, vakabula tiko yani vei kemuni na Mualevu Talanoa ena bogi nikua. Ka vaka kina vei ira tale era vakarorogo tiko mai ena macawa oqo ka kau tiko mai kina na veitalanoa ni bisinisi. Na bula ni bisinisi ena loma ni nodatou corasau. Au kila ni livuqa sara tiko na dau ni bisinisi ena loma ni nodatou corasau vakaturaga. Ka keirau saga toka na tabana ni veiqaravi me keirau tagavi ira mai vakamalua me rawa ni ra mai wasea nodra italanoa. Oqo e sega ni ko sauma, e free advertising sara ga. Ka keirau vinakata wale ga, se vinakata wale ga na Mualevu Media Team me ko rogoca de rairai dua beka o iko o gadreva tu na veiqaravi vata oya. Ka kena ivatavata oqo me da mai veiwasei kina. Kevaka iko dua na gone ni Mualevu o vakarorogo tiko mai na bogi nikua, yalo vinaka sara. Veitaratara mai kei na Mualevu Media Team me rawa ni ko na mai wasea ena vatavata vata oqo ena Futuristic Mualevu page na na nomuni bisinisi. Keitou nanuma ni vakaoqo meda mai veitarai cake ga vakalewe ni koro kei na imatai ena bogi vinaka nikua, me rawa ni da veivukitaka na veibisinisi eso. Kere ni vosota na noqu gone yalewa e vakacuru tiko mai muri oqo. Vinaka vakalevu. Au kila ni tiko tale tiko ga eso na ituvatuva e kacivaki tiko ena loma ni nodatou koro vakaturaga. Se bera, au vakabula mada ga vei Mudrau Dau, Sakiusa Vaitinaki. Bula vinaka Mudrau, vinaka vakalevu na nomu sema tiko mai na bogi nikua. Au vakabauta ni noda vulagi na bogi nikua, ena marau sara ni ko sema tiko mai ena vanua o Saint Mary's. Ke donu beka Mudrau na vanua ni vakatikotiko kina. Vakabauta tiko ni vei Naumili, keba tiko beka mai veikau ena dua na vanua, colo beka kei Naitasiri, na vanua e sa lai dodomo voli kina na marama tavalequ oqo. Vinaka vakalevu Naumili na sema tiko mai na bogi nikua. Ka vaka kina vei keda, vakabula mai. Keirau raica tiko qo na live comment, levu sara sarasara tiko mai na bogi nikua. Ni se bera oya, au na vinakata tale ga me da rogoca mada ga eso na itukutuku e gadrevi me da rogoca. Au kila ni a sa biuta tiko na tabana ni marama vei Naolita Nagera, na bose ni marama ni Mualevu e Lakeba Street. Koya beka qo sa rai vakayacori oti ena bogi e nanoa. A veivosakitaki kina e vica na ka bibi ka na qai ratou mai vakadeitaka beka se vakadewataka na matabose oqo, na veika e gadrevi me na wasei yani. Dua tale ga na itukutuku au raica ni volai toka oqo ena vatavata ni page ni koro, na bose ni marama ni yavusa Senimoli. Ena vala tiko vei Nalevu Mereani Dribalavu ena nodra itikotiko mai Vatuwaqa, ni rauta toka na veimama ni 6 ena yakavi ni Siga Vakarauwai se Siga Tabu vei keda na lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Veimama ni 6 ena Siga Vakarauwai sara ga oqo se Siga Tabu vei keda na lotu ni Kavitu ni lesu vakarua mai ena itikotiko nei Nalevu Mereani Dribalavu. Kevaka o sega ni kila na itikotiko oqo, ke o na gole ena Fletcher Road, ke o curu mai Samabula, gole sara tiko ga mai, e rau veibasai toka ga vakalailai kei na koronivuli ni vakarautaki na Mahatma Gandhi Memorial Secondary School. E vinaka ya, eso na itukutuku me kaburaki na bogi nikua. Au vinakata me da rogoca toka ya, me da bula goci toka kina, ka rawa ni da veiwaseitaka yani na itukutuku ya. Yavusa Senimoli, nomudou bose na marama ena itikotiko nei Nalevu Mereani. Vakabula tale tiko ga yani vei Susana Loloma. Au kila ni vaka e vakalolomani koya toka mai na bogi nikua. Bula vinaka tavalequ, ena vanua ko sema toka mai kina qori. Vinaka vakalevu. Happy birthday tale ga vei iko, au kila ni nomu birthday na siga nanoa ko sa yabaki 65 kina. Vinaka vakalevu, Susana Loloma. Noda vulagi ena bogi nikua ena vuravura ni bisinisi, au na vinakata meu kauti koya mai me da vakabula mada vua, cauravou, kilai susu ga mai na koro, bula ga mai na koro, gole mai, eda na qai rogoca tu na italanoa. Au na sega ni vinakata meu wasea vakabalavu sara, ia, me da vakabula mada ki noda vulagi ena bogi nikua. Malo bula, sorry, malo bula, Mr Jason Korovou. Malo bula. Malo bula. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai, noda vulagi ena bogi nikua, au na solia mada qo na gauna vei keda se ira beka era tiko ena vatavata ni Futuristic Mualevu era se bera ni sotava na noda vulagi, de daumaka me na vakaveikilaitaki koya mada ena bogi vinaka nikua. Vinaka. Ko yau ga ko Jason Korovou, au cauravou ni Mualevu, mai na yavu i Namocetu, au vasu i Navakanawa. Eratou na Navakanawa, Valewaqa, io. Au vakaitikotiko i Sydney. Ka dau vei tiko vakalailai, sa qai tekivu tiko vakalailai a bisinisi. Malo bala. Bara nomu mic e unmute, e mute tiko. Kerekere mo ni vosoti. Bara vakabula tiko mai na nodaru Nalevu mai Canada. Nalevu Mereleba. Bula vinaka Nalevu, keirau vakabula tiko yani ena yakavi nikua. Ka vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Mualevu Talanoa. Sa dua toka na comment lili toka qo mai vei Naumili, e marau vakalevu ni ko ni tiko na bogi nikua. Vinaka vakalevu Bara. Vei keda na sega ni kilai JJ qo, e dua na cauravou e susu ga mai na koro. Mr Jason Korovou. Rawa ni wasea mada ga vakalekaleka na nomu bisinisi. Se bisinisi cava o sa tauyavutaka ena gauna lekaleka me vaka o wasea tiko ena nomu vakamacalataki iko tiko ya. Vinaka Bara. O yau e dua bisinisi au sa mai tauyavutaki ni na vaka na courier business, e. Keitou vaka me vakalailaitaka na freight. Mai na warehouse ki na veidui vale ni tamata tamusaka yani. Dua kevaka ko vaka na online, e. Kevaka ko otataki kina eso nomu iyaya online. Na bulk freight, se na, io, na iyaya lelevu. Ia, keitou vakalailaitaka mai na warehouse, mai na gauna ko volia kina, ki na warehouse, me yaco sara yani ki nomu vale. Na gauna ni se qai dua, se qai tauyavu, sa qai makarua tiko ni vula i, au tauyavu na, io, tekivu mai na September. Sa qai dua tiko noqu truck, 4.5 ton Pantech. Vakanuinui tiko ni na toso cake tale na vatagedegede ni veiqaravi e Sydney ena veiyabaki sa tu mai mada. Vinaka Bara. Vinaka vakalevu, Bara, vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Au kila ni levu sara era na raici iko beka ga ni ko se tu ga mai Suva. Oti ga ko sa rai rogo talanoataki tu beka ga, sa biubiu mai sa ra qai, oi, ko JJ sa tu mai Palagi. Vakalekaleka sara, e rawa ni ko talanoataki kina mada ga vei keimami na gaunisala o muria mai. Au kila vakabauta ni levu na via rogoca mo wasea sara ga mai na nomu bula mai na koro, na nomu tekivu mai, me yacova na sasaga vakalekaleka sara, se na wasea ga na ka ko rawa ni wasea na bogi nikua, me yacova vakalekaleka na vanua ko sa mai nanuma me sa tauyavu kina na nomu bisinisi. Au kila ni ra na keimami na marautaka me keimami rogoca na nomu italanoa lekaleka. Vakabibi vei ira na sema tiko mai na koro, ira na tiko i Suva, ka vaka kina eso beka era na tiko i Palagi tale ga, era na marautaka me ra rogoca na veiwasei ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, Bara. Vinaka Bara. Bera ga niu vakamacala, na via vakabula ga vei iratou mai na koro. Vei kemunu taucoko vakarorogo tiko mai na koro, bula vinaka sara. Kila sa dede a gauna keda qai viri qori domo tale kina, na vanua au sa mai tu kina, kei na bula au lako curuma mai na lako mai na koro. Au vakavinavinaka vakalevu ni o na koro e dua na platform e vakarautaki au kei na vanua au sa mai yacova tu ena nikua, e. O yau, au a susu ga mai, au a sucu ga mai Suva, au a susu ga mai na koro. Au kalasi 1 ki na 8 mai Adi Maopa Government School. Au dewa sara yani na secondary school. Au oti ya, au mani lako sara yani Matavatucou, Queen Victoria School, na fomu 5 ki na 7. Oti ya sa lai vala toka yani a vuli FNU i Fiji National University. Kila levu tale, levu a dredre au lako curuma ena qu vuli FNU, vakabibi ni rau tu ga mai na koro nana vata kei Ratu, sa mai lusi vakalailai neitou bisinisi mai Namotu. Ia e sega ni vakalailai tiko ni au na qu toso. Oti mai FNU au a vuli tiko. Io, veiqaravi tale tiko ga vei Nau vata kei Tua mai Raiwaqa. Kila na levu era kilai au. Au dau tu ga mai na, au a tu ga mai Raiwaqa. Veiqaravi tu ga vata kei nau vata kei tua. Oti ga ya sa dewa sara mai Australia. Nikua au sa tiko i Sydney, Australia, veiqaravi tiko ena tabana ni courier, na kena vakaleleci na nomu freight mai na warehouse ki na nomu vale. Sa tolu tiko qo isolisoli na gauna i. Au vakawati i Ra. Marama lewe ni vale, gone lewe ni Ra, vasu ga i Boitaci. Ia, malo bera. Na wale bera, au a sa vinakata sara ga mo a taroga ena taro qori me vaka niu raica ni sa so, qele tavale daru sa so a vosa momona, e sega ni dau laurai na Fijian dictionary, sa lako tiko mai, au sa lako tiko mai uro, io, vei au ka ni vakaveitavaleni. Baleta niu raica tiko ni rabailevu na veiwekani, vakabula kina vei tavale daru i Nisepena, qasenivuli, levu duadua ena yasayasa vakanasini qo, Bara, qasenivuli Nisepena, Lili Caucaunibau, vaka kina vei Fane tale mai Toga, vakabula tiko mai, ena sema tiko mai na bogi nikua, kau vakabauta ni ra nanamaki sara tiko. Me vaka ni levu vei ira qori e kilai iko vinaka sara, ena vanua tevu mai kina. O meu taroga tale mada, Bara, e rawa ni ko vakadidina tale mada, ni sa vakawati, ni vakawati vei, e sa vica beka na luvemu? Se vica beka na isolisoli vosoti au. Au vakawati i Ra, qu marama ni, watiqu marama ni Ra, vasu ga i Boitaci. Ia au galala tu ga vei ratou a tavalequ mai na koro. Na valevu, Bara. Sa vica beka na isolisoli? Sa tolu tiko vei rau isolisoli na gauna. Dua, rua yalewa, dua tiko a tagane. Na valevu Bara. Vei keda na sarasara tiko mai na bogi nikua, au vakabauta, vei kemuni na qele tavale keirau, sa mamau vinaka ena sau ni taro ya. Kevaka e dua tale na nomu taro, yalo vinaka, kakua ni ko taroga mai na live comment, qai private inbox ga mai. Vinaka vakalevu vei kemudou na, vei kemuni na sarasara tiko mai na bogi nikua. Kevaka e dua na nomu taro, taro mai na live comment. Au vakabula tale tiko mada yani vei ira na sema tiko mai ena bogi nikua ena Mualevu Talanoa. Bara, o yau mada au vakavinavinaka vei iko ena nomu veivuke vei au na noqu lako mai Australia. Kau vakabauta ni levu tale ga era gole mai, ko dou dodoliga kina ko veivuke vei ira. Vaka kina vei ira na qele tacimu mai na koro. Nomu veivuke e sega ni yalani, au kila ni me vaka ni dou mai, me vaka i keda kece na tu ena koro ni vakarautaki e vanua tani, na dou rawata na noda iyau, au kila ni levu tale ga ra vakarorogo tiko mai na bogi nikua, ena dau veivuke tale ga ki na koro. Vei iko mada, na nomu, mai na vanua ko sa tiko kina qo, ena nomu bisinisi. Au kila vei keda na sarasara tiko, vei keda na sarasara tiko na bogi nikua, da na taroga tiko. Bisinisi sara mada vakacava, vakuria, cava vakuria. Ni toro toka vakamalua na tikina oya. Keirau na qai yacova yani, tiko tale ga qo e so na itaba. Ena bogi nikua. Au vinakata tale ga me da rogoca tale ga na italanoa ni veiqaravi kei na itosotoso ni bula nei Jason Korovou, me yacova na vanua tiko kina qo. Bara, me vaka au tukuna tiko qori, iko sa qai vica ga qo na vula na nomu sa rawata na bisinisi. Au kila ni ko sa ni dea toka na nomu tiko Australia, sa na vica toka na yabaki. Mai na gauna o yaco mai kina me yacova qo, rawa ni o talanoataka mada ga vakalekaleka se cakacaka cava o veiqaravi tiko kina, se o mai toso beka nomu vuli, se na veisasaga eso o sasaga kina, ni se bera ni o qai mai yacova na vanua o sa tiko kina qo, mo sa mai dolava kina nomu bisinisi. Vinaka Bara. Ko yau, au kila na gauna au a lako mai kina. Keirau a tu mai Brisbane, e? Na qai dredre vei au a vakayasa cakacaka mai Brisbane, baleta ni au sa qai ka vou mai, se sega sara ni levu a tamata, tamata saka yani au se kila, e? Se noqu connection na industry au a via cakacaka tu kina, e? Meu kauti keitou lesu ga Bara, ko yau mai FNU, au a vola tiko kina noqu diploma in civil engineering. Qai se bera niu lako mai Australia, au a sa rawata na qu diploma ni civil engineering. Au kila, o keitou mai Viti, diploma mai FNU e dau vata diploma au ka vola toka au e via, ena tarai iko e rua beka yabaki. Ia o yau qai tarai au e walu yabaki. Walu vakadua yabaki au saga toka qu diploma. Voleka sara na ko vuli vuni mai Ba. Na veidredre taucoko au a lako curuma e, au rawa ni kaya beka sa saluwaki tu ni bula. Na veivakarautaki tiko na se bera niu lako mai Australia. Io, noqu a vuli tiko mai FNU, au a veiqaravi tale tiko ga vei Nau vata kei Tua mai Raiwaqa. Na kena nodrau qaravi na veisiga, au raica e so era taro tiko mai, se ko cei beka, era taroga tiko mai, se ko cei beka qu tua. Ko qu tua ko Aisake Tawaki. Ko tina ko Pasepa Vualiku. Oti mai FNU, au sa dewa sara mai Australia. Au kila na vu ni noqu, a vu levu ni qu tauyavu tiko na qu bisinisi. Sa i koya beka au rawa ni kaya na noqu vakanananu me ra raici kina ko ira na luvequ ena veisiga ni mataka. Au kila ni sere ni bau dau toka vanua levu, io, gauna au lako mai kina i Sydney, au via vakavinavinaka vei dua ko Bara Fini, au kila, keirau a susu vata ga mai voli. Gone mai Nalotuwa, marama tinana o Kakua, na luve i Tuainoke Tabua. O kea qai mai vukei au ena noqu toso, noqu toso, na cakacaka kei na veika taucoko meu volata me rawa niu ka beka vakapalagi, meu sustain tiko ni au tiko noqu tiko i Sydney. Baleta na gauna au toso mai kina i Sydney, o noqu lewe ni vale se tiko ga mai Brisbane. Au mai toka i Sydney na rai beka ono a vula. Mai tiko vei qu bara i Penrith ko Bale. A oti e ono a vula au sa qai rawa ni kauti qu lewe ni vale mai Sydney. Au sa rawata dua wairau unit. Sa set up tiko ni keirau. Keirau qai toso mai ya, sa sega ni dua tale a ka e vakatawa tiko ni keirau na tabana ni vakayasa vale, se na veivanua tale, na veigacagaca taucoko ni meca, me keirau valata, me rawa ni keirau mai, kila, me keirau mai tauyavu kina i Sydney. Au yaco mai Sydney, ko yau, au rawa ni kaya, au, na gauna i au sa, au dau cakacaka na weekend ena railway. Au rawa ni kaya ni keitou sa bubuta vinaka toka na gacagaca taucoko ni maintenance. Ni maintenance taki ni railway track, e. Na kena vakacicivi, vakadavi na sitima. Ni ra kada i cake, na kena gacagaca taucoko e dau vala. Ni se bera ni pasitaki me kada e dua train. Ena gauna i, levu tale a cakacaka au mai valata i Sydney na kena sagai tu ga a bula torocake, na kena valuti tu na bula dravudravua. Ia na gauna i au sa kadavi kina tiko noqu bisinisi na from mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Na weekend au sa qai dau lako lai cakacaka ena railway me ikuri tu ga ni Me ikuri tu ga ni niu ra lutu wavoki tu i yasa ni vale i Bara. Malo. Kila e mute tiko nomu mic, Bara. Kerea na nomuni veivosoti. So na side effects ni cakacaka nikua rairai a guilecavi tiko kina eso na mic lalai qo. Ia vinaka, vei keda na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni guta tiko na vakarorogo. Eda na qai raica yani na kabani sa mai tauyavutaka na noda vulagi ena bogi nikua. Ka rawa vei keda na tiko i Sydney, ena so na noda gauna galala eda rawa ni vakayagataka na veiqaravi vakatoka oqo. Koya e vakarautaka tiko oqo na noda vulagi, Mr Jason Korovou. Vei keda na vakarorogo tiko mai, da rogoca tu vakalekaleka ya na nona bula ni isusu mai na koro, mai tiko voli Raiwaqa. Au, me vaka au dau tukuna tiko, da vakarorogo sara tiko mai ena bogi nikua me baleta na noda kilakila mada. Na kilakila mada ena bogi nikua ena lako tiko ga mai ena veiwasei oqo. Gonevuli dau vakarorogo, vakatudaliga tiko mai. Daru vakabula mada ni Bara, au raica ni sema tiko mai o Nalevu Jima Manumanu, sa vakabula tiko yani na Mualevu Talanoa. Keirau vakabula tiko yani na luvemu ena bogi nikua, na Jima Manumanu, ena vanua cava ko sarasara tiko mai kina. Vakabula tale tiko ga yani vei ratou mai Veiuto. Au raica ni sarasara tiko mai o Jen Tawake. Vinaka vakalevu, bula vinaka tavalequ. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Au raica tale ga ni sarasara tiko mai o Nana Bitila Korovou mai Raiwaqa. Vakabula tiko mai, au kania na marau sara tiko o Nana Bitila ena vuku ni veiwasei. Vei keda na sega ni kila, o Bitila Korovou ko comment tiko ya, na marama na tinana na noda vulagi ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Mr Jason Korovou, ni se bera ni daru na cava na kilakila mada na bogi nikua, de daumaka me daru na, me na sarava, me ra raica mada na noda dau ni sarasara se ira na dau ni vakarorogo ena Mualevu Talanoa, e dua na eso na itaba ni bisinisi se na kabani ko ni sa tauyavutaka. Au na biuta toka ga mai e vica na itaba ni veiqaravi. Me vaka e tukuna tiko o Mr Jason Korovou, koya toka qori na freight services, e? Na kena lori qori. Bara, rawa ni vakamacalataka mada ga na veiqaravi koya toka qori, na itaba ko dau sarava tiko qo, se cava e vodo tiko ya, era tuvani tu vakacava, era gole i vei na veika ya, se cava soti beka e vakavodoki tiko, se na kabani cava o deliver tiko kina. Vinaka Bara. Me vaka ga niu raica tiko ya, ya na warehouse lori vata kei lesi. Vodo tiko ya ko ira na bulk freight, e? Ko ira ni sega ni rawa ni kauta na van, se na Australia Post, e? Keitou sa qai na veiqaravi, keitou veiqaravi kina, keitou sa qai kauta ko ira na yaya lelevu vaka ya. Vaka vei so na store lelevu i Sydney se i Australia, na ko ira taucoko na store o dau order online kina, qai ratou tawana beka na so na kateni levu se so na kateni e sega beka ni rawa ni kauta na Australia Post, e. Sa qai kau mai vei keitou na, vaka vei au, o yau contract tiko na Allied Express. I'm a contractor employed by Allied Express, e. O keitou sa qai vakaleleca mai na warehouse ki na nomuni dui vale na nomuni ota taucoko online, e. Me vaka niu raica tiko na itaba ya, ya e so na, ko ira na kateni lelevu, e. Ra tau tu kina ko ira taucoko ya, ya niu ota tu kina online, e. Na veiqaravi keirau veiqaravi tiko kina, vei kemunu beka vakarorogo tiko mai, kemunu veiwekani, nu vakarorogo tiko mai na kabani na nikua i Sydney, keirau kei Lesi, keirau veiqaravi ena outer suburb of Parramatta. na taudaku kei Parramatta keirau veiqaravi tiko kina, Telopea, Dundas, Winston Hills, North Parramatta, Northmead. Ia, e so na vanua keirau veiqaravi tiko kina kei Lesi, keirau vakaleleca tiko na nomuni freight, ni order tiko kina online, mai na warehouse ki na nomuni dui vale. Ke beka ga ya, Mara. Vinaka vakalevu. Keirau na veitacini qo, sega ni keirau nanamaki me keirau mai veiwasei na bogi nikua. Keirau se qai suka sara toka mai na cakacaka. O yau e rua sara tiko na aua na yawa ni vanua au tiko kina. Keirau sota ga ena 6 na kaloko mataka nikua, au lako ena 3 na kaloko mataka lailai. Keirau sota, keirau lai veikau sobu, keirau lai gunu ti, keirau veidredrevaki toka ni rau cakacaka na siga nikua. Suka mai. Ena veitokoni wale ga ni kena sagai me tarai cake tiko na bisinisi. Kau vakavinavinaka tiko kina ni rawa ni tauvi e dua na bisinisi vaka oqo me rawa ni da na veivuke. Au kila, au vakabauta Bara ni nomu bisinisi o na dolava tu vei ira na gone ni Mualevu, vei ira na gole mai, se so beka era na mai vakasa curucuru vaka oya. Sa dua na gaunisala vinaka dina oqo vei keda me da mai veitarai cake kina vakaveiwekani. Bara, Allied Express. Ena so beka ni o tukuni tiko na vosa na contractor, ena so e tukuni tiko e au ma lori, se sega, se rawa ni vakamatatataka mada na tikina, na lori ni Allied Express, se nomu, se na cava e nomu ena bisinisi, na cava e nei Allied Express. Vinaka Bara. Na lori e wetatou mai Mualevu a lori. Lori ka. Ia, e kabi ga kina na sticker ni Allied Express, baleta ga ni au kontaraki tiko na nodratou, na cakacaka eratou solia. Ia, au vakadeitaka tikina ga na lori e wetatou mai Mualevu. Au kila nikua, a lako mai ko Bara, a veiwali tikina vei au, Bara, me sa kabi ga kina dua Tesa Transport. Ni kila, ni keta mai na koro, dau kila levu tu na Tesa Transport, e. Sa qai tubu cake mai, keta sa kila tu ga, o, io, e a lori Tesa, Tesa. Io. Mai dua mada au veidredrevaki vaka Bara, io, vakadeitaka tikina ga na lori e wetatou mai Mualevu, ketatou kontaraki ga vei Allied Express, na kontaraki e solia mai ko Allied Express, keitou sa qai cakacaka kina, tou sa qai cakacaka kina keitou. Na veigacagaca taucoko ni cakacaka eratou vakarautaka kina na Allied Express. Vei kemunu beka vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, vei kemunu taucoko veiwekani, nu tiko beka i Sydney, au via vakayaloqaqataki kemunu, ne, kila, me ta sa lako vei na cicivaki bisinisi na gauna. Me ra laurai kina ko ira, me ra na laurai kina ko ira yalo vei keta. Ko ira yalo vei Mualevu. Ni siga ni mataka. Vinaka Bara. Vinaka vakalevu, au kila Bara ni levu sara era sema tiko mai na bogi nikua. Dina ga ni sega ni biu cake e dua na post me vakananumi ni ko na tiko na vulagi na bogi nikua, e levu sara era sema tiko mai ena Mualevu Talanoa. Toro vakabula mada ga yani, au kila ni sema tiko mai o tamadaru mai Veiuto, Father Vlase, vakabula tiko yani. Eparama Tawake, ena yakavi nikua na Mualevu Talanoa. Vaka kina vei Sepuloni Ratu. Vei Muriki, sa vakabula tiko yani na Mualevu Talanoa. Ka vaka kina vua na qasenivuli levu, Fane Victor James, au raica ni biuta mai na comment. Vinaka boso JJ. Qo era na tiko i Sydney. Kau vakabauta ni era na marautaka ni rawa ni so. Kevaka o tiko i Sydney, Bara, na veiqaravi oqo, e rawa beka ni na so e vakayagataka kevaka era vinakata me ra qiri yani, o me kila ni so beka era via toso na nodra iyaya, se so beka era na via vakayagataka me usani kina na, kila me vaka ni levu na veitosoyaki e dau yaco tu ena koro levu vaka oqo, e Sydney. Ia, vinaka Bara. Kila kevaka e dua vei kemunu vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, veiwekani. Kevaka e tomunu gagadre, nu Nu via toki beka munu vale se dua ka nu via vakalecaca mai na munu vale ki na dua tale vanua. Nu qai veitaratara ga mai vei au se nu veitaratara mai vei Baralisi. Keirau na qai cakacakataki ni keirau yani na veiqaravi me keirau veiqaravi kina na kena vakaleleci na nomu, omunu yaya mai na omunu vale ki na dua tale vanua. Se tu beka ko ira omunu friends beka se ko ira tacimunu se, io, ko ira omunu matavuvale era tu a dra gagadre me toso, me vakatosoi a nodra yaya, se me vakaleleci a nodra yaya mai na dua vanua ki na dua tale vanua. Nu qai veitaratara ga mai ena Facebook se nu veitaratara vei Baralisi. Ena kena vakamatatataki e so na details ni werau lai veivuke vei kemunu. Na vale Bara, au kila ni vakavinavinaka tale tu ga na kakaburaki ena bogi nikua ena vuku ni veitokoni vei ira na dau ni veitokoni ena Mualevu Media Team. Kevaka e sega era dau ni veitokoni vinaka oqo, ena sega ni vakaoqo tiko na noda porokaramu ena veimacawa, rua na siga, bogi ni siga Sade kei na bogi ni siga Lotulevu. Bogi ni Siga Tabu kei na nomuni vosoti vei ira na wekada na lotu Wesele, se siga Sade se na bogi ni siga Lotulevu ena veimacawa kece sara. Totolo sara tu na toso ni Mualevu Talanoa, sa da yacova tale tiko oqo na kena ika23 ni wasewase. Ka kau tiko mai oqo vei keda eso na bisinisi me rawa ni da veivuke kina. Kau via taura tale ga na tikina gona oqo, ni oti na kakaburaki, meu vakavinavinaka ni vosoti au ena vuku ni kena, ni oti tiko ga na kakaburaki ena macawa sa oti, ena vuku ni nona bisinisi o Jose Tabua. Dua tale ga na cauravou mai Nalatoa, oti ya keirau veitaratara tu ga na veisiga, qai cauraka tiko mai ko na nona vakavinavinaka levu vei ira era sa na lewe ni koro, ira na sa na dau sarasara tiko mai. Era sa dodoliga yani, era sa tekivu me sa ra volivoli ena nona care packages. Koya 60 na dola, 115 kei koya 80 na dola. Sa tekivu lako sara ena koro, e vica na kateni, e so sa gole tale ga, rua na kateni e Suva. Vakavinavinaka kina, vakabibi vei iratou na tiko i valagi. Au vakabauta kevaka e donu na noqu vakanananu, kei ira na ni vosoti, kevaka e veicalati, Mr Jose Tabua, vakavinavinaka vei na Meripuka, Vuibureta, au kila ni sa lako tale rawa na order, vakakina vei na Vitinia. Ka vakau sara ki na koro na care packages ko 115 oya. Vinaka vakalevu vei keda na vakarorogo tiko mai, au vakabauta ni na dua mada na noda cegu lekaleka, dua na noda kilakila mada, me yacova ni da na ladeva yani na segment ka tarava. Io, vinaka, noda gauna ni kilakila mada. Vinaka, noda kilakila mada ena bogi nikua. Au vinakata tiko ena nomu kilakila mada mo vola se toqa toka mada ga mai na yaca ni kabani e veiqaravi kina, se na yaca ni kabani e kontaraki tiko kina na noda vulagi ena bogi vinaka nikua. Na yaca ni kabani e kontaraki tiko kina na noda vulagi ena bogi nikua, qai tomana sobu na cava sara mada na veiqaravi e solia tiko na bisinisi oqo ki vei ira na lewe ni vanua e Sydney. Ke o na vinakata me na nomu na 30 na dola, na 30 na dola oqo e veitokoni sara tiko ga kina na nona vuvale na noda vulagi ena bogi vinaka nikua. Ka 22 na episode oqo, au vakabauta ni sa na viavia tini vakacaca tiko oqo na levu ni recharge e dau sauma tiko vakailavo na noda vulagi, ka da vakavinavinaka tiko nikua ni tiko vata kei keda, ka na wasea tale tu ga vei keda na 30 na dola oya. Au sega mada ni nona ni au namaka me keirau na veiwasei ena bogi nikua. Io, de daumaka, sauma mai na kilakila mada na kabani e veiqaravi kina kei na veiqaravi e vakayacora toka na bisinisi vinaka oqo. E vinaka, au sa na biuta toka na taro ya, vakarorogo gumatua, de na rairai na sau ni taro ya ena cavuti tale tiko mai ena veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, Mr Jason Korovou, vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Kevaka e tiko na nomu taro, e yalovinaka taro mai. Au raici Nana Mereani Kisu ni sema tiko mai, vakabula tiko ena Mualevu Talanoa ena bogi vinaka nikua. Ia sa vinaka. Bara, toso sara tiko yani, sa totolo sara tiko na toso ni liga ni kaloko, ke via taro, yalovinaka, taro mai nomu live comment. Vola tale ga mai nomu kilakila mada, ena isau ni nomu kilakila mada ena bogi vinaka nikua ena nomu live comment. Ia sa vinaka, Bara, vei ira beka na gone ni Mualevu era sarasara tiko mai ena koro. So beka era sarasara tiko mai Viti. Era na lomatarotarotaka tiko na tevu ni dua na bisinisi. Cava sara mada nomu rai ni so na meca e rawa ni vakataotaka na nomu tauyavutaka e dua na bisinisi? Ka cava beka eso na iwali iko nanuma ni e vukei iko mai na gauna o vakasamataka tiko kina, baleta au vakabauta sega ni dua ga na mataka o yadra mai o sa nanuma mo sa volia e dua nomu lori. Na ka e vakatoka na kena vakanananu, e? Se cava sara mada na process o lako curuma me yacova, me vaka au sa wasea tiko ni o sa nanuma tiko na nodrau bula na isolisoli ena veika ratou na rawata ena veigauna mai muri. Io, nanuma me yacova na vakanananu me sa dua na bisinisi. E cava sara mada vakalekaleka sara na build up e yacovi iko mai mo qai nanuma sa kena gauna oqo me sa dua na lori me sa subcontract vei Allied Express me vaka da raica tiko ena bogi nikua. Au kila vei na dua beka tamata saka yani. E via vakaduria se via tauyavutaki kina beka na bisinisi, na meca levu beka ga, sa i iko vaka, sa i iko sara ga e nomu kaya tiko vei iko. Oi, meu cava, meu sa tekivu na gone yai, se au tekivu na yabaki lako mai. Kila na veika lalai taucoko vaka ena vakatau taudua sara tiko ga vei iko. At the end of the day, io, kila, o iko ga mo tarogi iko tiko. E vakacava? Cava, toso se sega? Toso ki mada se toso ki muri? Ia au kila na yavu bibi au via vakaduria kina noqu bisinisi se koya na nodra me vakatabakidua sara ga vei iratou luvequ vata kei iratou na noqu family. Se bera niu na vakamacala sara bera, au kila ni vakarorogo tiko mai so qu momo, so qu nana, so qu nei, au na via taura gone nei, de dua beka gone nei, au na via kila mo na vakavinavinakataki ira na veiqaravi. Era na qaravi au kina mai Viti, na vei kemuni noqu momo, ratou qu nei, ratou qu nana, au via taura gone nei mo vakavinavinakataki kemuni kina na veiqaravi ni a solia vei au. E rawa kina ni bucini au meu dua tamata vinaka, rawa niu nikua au sa mai yacova tu kina na vata na level ia. Au via vakavinavinaka tale ga vei Nana La vata kei Tata Poni na ka vinaka nikua. Kila au a lako mai na koro na biu mai, oti mai secondary school mai na koro. Mai tosoya vuli tu. Koya au tu duadua sara tu ga. Au vakavinavinaka vei rau na nodrau dau veisiko yani vei Poni Lailai. Rau bau dau okati au tale tu ga na nodrau veisiko. Sa bau so ka lalai rau dau lai solia toka vei au, ka lalai ka lelevu. Au via taura gone nei mo vakavinavinaka vakalevu sara ena nodrau dau veinanumi, ena rau nanumi au tu kina na gauna au tiko mai kina mai vuli tu. Vaka tale ga kina vei ira qu nei, au na levu mai Vatuwaqa, au kila, levu sara gauna, gauna dredre au sotava mai Vulintu, a sega vakadua ni tu vakasuka qu na levu mai Vatuwaqa me bau datuvu se bau suka ki muri ena nona veiqara, nona dau lai raici au tiko yani. Ko raqu momo mai Raiwaqa, mai Veiuto, ko raqu tata mai Waila, raqu nana Torika. Au via vakavinavinakataki ira na baleta au sa mai yacova tu dua gone, au qai rai lesu. Au vakavinavinakataki na ni dua veisusu au lako curuma mai. E mai kila, a cava beka au rawa ni kaya, na noqu ka beka o palagi, na noqu, na foundation ni noqu toso mai. E bau kila, e sega ni tara ena nuku se qele, e tara sara tu ga ena vatu. Era vakavulici au sara ga ena dua na ivakavuvuli. Au vakavinavinaka kina ena ka vinaka na vakavuvuli taucoko era vakavulica vei au. Rawa ni mai yaco tu kina ena vanua au sa yaco tu kina na ka vinaka. Vinaka vakalevu, Mr Jason Korovou. Vei keda na sarasara tiko mai, o raica ni so sa qai sema tiko mai na bogi nikua. Vakabula tiko mai, Mr Jason Korovou, nomu momo John e tausere mai Melvani. Vakavinavinaka tiko mai ena italanoa. Vakabula tale tiko ga mai na nomuni. Vakabauta na Dibola Manuave. Au kila ni vola tiko mai dua na ka na marau ni rogoca tiko na vakaisaisa tiko mai o na Dibola. Vakabula tale tiko ga mai ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko mai ena Mualevu Talanoa ena bogi nikua. Sa lako tiko mai na isau ni taro ena kilakila mada. Vei keda na qai sema tiko ga mai, au vinakata tale meu na vakananumi keda ena bisinisi e veivosakitaki tiko ena bogi nikua. Au kerea na vosoti baleta na itaba ni na biu mai ena tabogoca toka na keirau rairai totoka na dau ni kakaburaki ena bogi nikua. Au na kerea na nomuni vosoti. Meu biuta tale mada mai na itaba ni Vosoti au, meu biuta mada mai na itaba ni veiqaravi ena bogi nikua. Me da rawa ni sarava se da raica tale tiko mada e vica na iyaloyalo ni veiqaravi e vakayacora tiko na noda vulagi, Mr Jason Korovou, ena bogi nikua. Au na sa na vakamacala tiko ni vakalekaleka na kabani na Allied Express e kontaraki tiko kina, mai volia na nona lori ka ratou solia tiko vei koya na cakacaka na kabani koya e toqai toka qori na kena sitika, ka kabi tiko qori ena nona lori. Na lori qori e kele tiko ga ena nona itikotiko sara ga na noda vulagi ena bogi nikua, Mr Jason Korovou. Qori ena itaba ni veivakaleleci. Vei keda na vakarorogo tiko mai, da rairai tiko qori na veikatini eso e vakaleleca tiko na cauravou oqo. Qori na nona lori e 4.5 na tane, ka rawa ni na vakaleleci tale ga kina na iyaya ni vale. Me na vukea eso beka vei keda na lewe ni vanua vakaitikotiko e Serene. Au vakabauta ke yaco yani na gaunisala, na tolili se na lori ni veiqaravi oqo e rawa ni yacovi iko yani. Kevaka e dau qalo na lori, e qalo tale ga yani. Vinaka, vei keda na vakarorogo tiko na bogi nikua, au raica ni sa totoka sara tiko mai na sau ni taro. Au dau vakavinavinaka tiko ni sa toso tiko na kilakila mada, Mr Jason Korovou, au vakavinavinaka ni veitokoni tiko ena vuku ni segment qo ni Mualevu Talanoa. Au sa dau raica tiko na momona ni vakamacala vata kei na kena maucokona se taucoko, cecere, lagilagi, dokai ni dua na sau ni taro e sa qai tosotosotaki tiko ga ni veimacawa. Au biuta mada yani dua na sau ni taro qoka. Na yaca ni kabani na Allied Express Contractor. Me vaka ga na kena ivakarau, na noda vulagi ena jigia na sau ni taro donu ena bogi nikua. Deliver-taki yale levu mai na warehouse kei na veivale kei na outer suburb like Parramatta, Dundas, Westmead, et cetera. Totoka. Toka qori. Contract tiko vei iratou na Allied Express, veivuke ena kena vakaleleci ni yaya mai na warehouse ki na nomu itikotiko. Veiqaravi tale ga ena vei outer suburbs of Parramatta. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na dau ni vakarorogo vinaka ka rawa ni ko ni tomika rawa tiko na veivosaki oya. E vinaka bara Allied Express, Vei ira beka na varogo tiko mai era vakaitikotiko e Sydney. Cava beka e so na ka e dodonu me tiko vei ira, se me ra vakarautaka, se vanua cava e so e rawa ni ko na dusi ira kina na bogi nikua, kevaka era mai nanuma me tauyavu e dua nodra kabani vata oqo. Vinaka beka. Me vaka ga au sa kaya oti, na weta meca levu ga na sa i keta, vakai keta. Na weta ka tu ga vei keta, o, mo sa toso ki mada, se sa toso ki muri. Io, na tauyavutaki ni, mo macala tiko ga, na tauyavutaki ni noqu bisinisi na Allied Express, au volia ga na qu truck, na 4.5 ton, na Pantech. Qai au sauma taucoko na kena insurance, so kena gacagaca lalai e rawa ni me kabi na lori, e rawa ni na vakarawarawataki kina nomu cakacaka na gauna ko sa kontaraki kina. Vei kemunu beka veiwekani ni tu i Sydney. De na tu beka dua gauna munu na digidigi munu na tauyavutaki kina e dua munu bisinisi ni vaka na bisinisi au vola tiko. Au kila na ka levu beka ga me na tiko vei iko na nomu, mo kakua ni ko rereva kina na tauyavutaki ni dua, mo ko lai tauyavutaki ni dua bisinisi. So vei keta, au kila ni e dau sota tu beka ga na obstacle levu ni me keta tauyavutaki ni dua bisinisi. Io, au rawa ni kaya vei keta na gauna, e sega sara ni dua na dredre. Kevaka o sa vili niu oti mai Mualevu, o sa colata oti na data ga niu. Io, na tauyavu ni bisinisi sara ni, e sega sara ni dua na dredre. Na ka levu ga me tiko vei iko na nomu, mo ko vakadeitaki iko ni sa ko kea na meca ko veivalata. Kevaka ko na lomalomarua tiko, kevaka ko na lomatarotarotaki iko tiko se o ke beka i a meca ko na valata, au rawa ni kaya vei iko, vei au mada, ko tabakidua vei au. Loma ni rua vula, au rawa ni kaya, au sa, ka taucoko e tu vei au, au sa biuta sara ga yani kina o na kadavaki na bisinisi, na kena sau ni waiwai ni lori, na sau ni kakana ni veisiga, na sau ni kevaka e dua e ko vinakata me mai veivuke vei iko. Ia e so na ka lalai ko na vinakata beka na gauna ko na vinakata beka kina mo ko mai tauyavutaki kina e dua nomu courier business. Na matai ga ni ka na nomu finance. Me dua toka au mani lawa kevaka ko sa nanamaki tiko yani, mo sa namaki na tiko me dua nomu courier business mai na yabaki beka lako mai, iko mo sa cakacakataki iko yani, sa biu toka vakatikitiki e so a sede lalai me rawa ni deposit-taki kina na nomu lori se nomu tolili. Na, o na ko a raica tiko e so nomu, na mataqali insurance cava ko vinakata me rawa ni cover-taki iko na gauna e yaco kina e dua vakacalaka, se dua a leqa i wakolo, se dua meca beka ko vakacacana na gauna ko veiqaravi tiko kina ena nomu veiqaravi. Kena, o na otioti beka ga me tiko ga vei iko na yalodei. Mo dei ga na ka ko vinakata mo valata. Kua ni ko toso ki muri. A toso me toso ga ki mada. Me dua tu ga toso, toso tu ga ki mada. Kakua ga ni ko toso ki muri. Ke beka ya ga bara. Vinaka vakalevu, keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, au kila bara ni sa ra duavata tiko mai na vakavinavinaka. Vakavinavinaka levu ena vuku ni cavuikalawa ko sa vakayacora. Au vakabauta ni vei keda na tiko i Sydney, e rawa ni da vakayagataka na veiqaravi vata oqo. Se vanua cava beka ni tiko kina, e sega ni dua na kena dredre me yaco yani na veivakaleleci ni Allied Express. Me vaka ni tiko ga na gauna e dau vakayacori kina na veiqaravi, au vakabauta ni weekend e dau galala tu na lori ka rawa ni ia kina na veivakaleleci eso. Vinaka vakalevu, au kila ni sa toboki keda totolo sara tiko na liga ni kaloko. Vakavinavinaka levu vua na noda vulagi ni tiko ena bogi nikua, au kila ni sega ni rawarawa na kena soli yani na itukutuku ni sema ena bogi nikua. Ka keitou tale ga na Mualevu Media Team kei na levu tale ga na lewe ni vuvale ni Mualevu, eda kila ni dua na oloolo ni rarawa e solega tiko na ikumukumu lailai oqo. Na Mualevu Media Team, vei iratou mai na koro ka ratou somate tiko kina. Ka ya na vuna, vakabauta ni so beka na gauna keitou kere vosoti ni sega ni taucoko tiko na veiqaravi. Baleta wale sara tiko ga ni vica na veika lalai vaka oya e solega tiko na soqosoqo ni, na nomuni soqosoqo ni kakaburaki. Ka dau semati keda tiko yani ena veibogi ni Siga Tabu, ni Siga Sade, kei na vaka kina na veibogi ni Lotulevu vaka oqo. Vinaka vakalevu Bara, au kila ni ko na ni se bera ni toro na tini, au na qai solia vei iko na gauna mo na digia o koya me sa na nona na qaqa ena Kilakila Mada ena bogi vinaka nikua. Se bera oya, au kila ni ko sa vakavinavinaka oti vei ira eso, au vakabauta ni na so ko na nanuma, ena lutu tiko beka ko na vinakata tale ga mo na vakavinavinakataki kina ira. Ni se bera oya, au vinakata tale ga mo na kerei iko tale ga me na qai dua tale ga nomu itatau vakabibi vei ira na tiko mai na koro, se vei ira beka na sa biu vuli, se vei ira beka na nanuma me ra sasaga mai valagi. Ke na dua nomu itatau vei ira me da na veitalanoa kina na bogi nikua, sa na vinaka sara ka daumaka. Bisinisi Allied Express, nona vulagi na bogi nikua, Mr Jason Korovou. Bara, au kerei iko wale ga kevaka e dua beka e vota lutu ena nomu vosa ni vakavinavinaka, au solia na gauna oqo vei iko. Kevaka o na vinakata mo na vakavinavinaka tale mada se o cavuta eso na yaca ena vuvale, vakaveitokani, ka ra veivuke vakalevu. Au kila ni levu sara tiko na yaca o na vinakata mo vakavinavinakataka ena bogi nikua, au solia na gauna oqo, de daumaka me, au kila ni so na vakarorogo tiko mai, so beka era qai mai sarasara i muri. Ka ra vukei iko vakalevu mai na vanua ko gole mai kina, me yacova mai na vanua ko sa tiko kina gauna oqo, ena vuku ni bisinisi ko sa tauyavutaka ki na vuvale, ka vaka kina ki na koro raraba o Mualevu, ena koro levu ko Sereni. Vinaka Bara. Au kila, au a jiva ga me bulu toqu na vata kei na qu tua. Me rau mai raica vanua au sa tu kina nikua. Ia. Au via taura na gauna qai meu vakavinavinaka kina rau na veisusu, na veivakavulici, na loloma, veikaroni rau vakavulica vei au. Au sa mai tu i Sereni, au rai lesu, au vakavinavinaka vakalevu, e. Ke sega beka o drau veisusu ke a dua tani beka e rairai ni vanua au a tu kina nikua, au via taura gona, au vakavinavinakataki rau. Tini rau sa mai vakacegu. Ia, au taura gona meu vakavinavinakataki rau. Ke a tu beka so noqu malumalumu lailai, au kila ni rau na vosoti. Au kila ni rau na marau sara vakalevu na vanua au sa mai veiqaravi tu kina, na vanua, na veika au sa mai rawata tu nikua. Au kila na ka taucoko au vakavinavinaka ni vei rau, e. Vei ira noqu momo, noqu nei, noqu nalevu. Ko ira au raica ira cake tu na gauna au se tu mai kina mai Rewa qo. Au se vuli tu, au dau kaya tu vei au, o, kau dua sara ga siga au na via vakai noqu momo. Dua sara ga siga au via vakai noqu, kila, via vakai noqu nalevu. Au kila ni tatadra taucoko ni gone susu mai na koro, ni vakatu vaka ya, na nodra tatadra. Na tabana ni vuli torocake mera vinakata mera vakataki ni dua e nodra tatadra ena vakavotukana wale ga kevaka era vakavulici vakavinaka na beka na basics, e? Basics necessity of life. Na nomudou loloma, nomudou raici tacimu. Kena ka tiko e yasamu. Kevaka e leqa, vueti ke cake mai. Ko iko ga ko na vukei ke. Ko ira beka tuakamu se ko ira ganeqanemu era vinakata tu a veivuke. Vuketaki mo levu. Kevaka ena dua beka o wekamu ena vinakata tu a veivuke, au kerekere vei keda. Nu lako. Nu lai vukei kea. Nu lako. Nu lai tagi vata kei kea. Au kila ni nikua keda lako curuma tiko dua oloolo mai na koro. Kevaka beka e vakarorogo tiko mai ko Taraivosa, o Ratu Leradravu, au veitaroga ni mu vakavinavinakataki kemudou na veiqaravi levu dou mai valata vei Naikiti nikua, mai vala tiko kina na soqo ni vakasuka qele. Veitaroga ni ena vuku i keimami gone ni Mualevu, keimami tu yani Sydney, au via taroga ni mu vakavinavinakataki kemudou kina ena nomudou veiqaravi. Sega ni guilecavi rau nana vata kei noqu ratu, rau tiko mai Raiwaqa. Au via taroga tale ga gone ni vakavinavinakataki rau vakalevu. Au kila keitou veiqaravi tu ga na veisiga, ia. Dau tu ga me o drau qaqa ni vosa vei au, keitou sega vakadua ni taleigoti kemudou na masu. Keitou sega vakadua ni, keitou masulaki kemudou tu ga na veisiga. E? Na vakalevu na veimasulaki. Nana vata kei ratu, na vakalevu veikaroni na veinanumi tiko mai na masu ena veisiga. Vata kei ira taciqu era tu i Sydney. Vakavinavinaka vakalevu. Vakabibi vei iko Bara, au kila ni levu gauna keitou dau veitauraki tiko kina na veitalanoa tabana ni bisinisi. Nikua sa mai, nikua taru sa rawa ni wiliki kitaru ni dua taru sa bau tu i loma. Ia. Se qai tekivu tiko na bisinisi. Dua ga vei keitou mai Mualevu. Dua ga gone ni Mualevu. Susu ga mai na koro. Kania tu ga mai Yadalo mai Salove. Kania tu ga tapioke mai Matakavula. Tola taga niu tu ga. Nikua sa mai tu i Sydney. Au via vakavinavinakataki ira taucoko kina, ko ira qu momo, ko ira taucoko a veiwekani. Era bau solia vei au e dua bilo wai na gauna au tu mai kina mai Suva. Vei ira wekaqu era tu ya i, veiwekani era tu ya i Sydney, au vakavinavinakataki kemunu na, ke a tu beka so gauna nu veinanumi tu mai kina ena masu, au vakavinavinakataki ni, au taura gone meu vakavinavinakataki kemunu kina ena ka e vinaka nikua. Na otioti beka ga vei kemunu taucoko beka vakarorogo tiko mai na koro, na ka e vinaka nikua, au via taura gone meu vakavinavinakataki kemunu na nomunu vakarorogo tiko mai na ka e vinaka nikua. Au sa dau kaya vakawasoma vei Bara, Bara, kau sa cowara kina sara ga me dua siga mo ko interview tiki au, meu vosa mada vei ira gone era tu mai na koro. Vei kemunu a tu mai na koro na gone, vakabibi vei kemunu a tama kei na tina, taba vata kei au, nu se vakaluveni lalai tiko, se bera beka ni lako ki vuli ko ira a luvemunu. Dua beka ivakasala au na rawa ni kaya beka vei kemunu, sa i koya me keta kakua ni wara kina me sa lako ki vuli ko luvemu na yabaki lako mai, ko sa qai sasagataki na nona icurucuru na yabaki. Se oti e se bera e rua macawa ni lai valavuli, ko sa qai sasagataki na nona icurucuru. Sega. Ni se qai sucu ga mai ko gone lailai, se ko, ni se qai sucu ga mai ko luvemu, ya sara ga gauna mo ko sa tekivu biuta tiko kina vakatikitiki e so sede lalai. Ia, Vei keta mai na koro, kura sede lalai, keta dau vakawalena tu. Ia ni keta sa tekivu me keta vakavulica vei keta, me keta biuta tiko vakatikitiki e so sede lalai me baleti ira a luvei keta. Au kila na gauna ena lako kina e lai vuli a luvemu, ena sega ni dua a dredre vei iko ena nomu na lai volia beka e so a, kila na gacagaca taucoko ni vuli e vinakati, ena nomu na lai vakaraica mai. Ia au kila ni gauna i sa ka taucoko ga silini. Ia beka vanua au vosa tiko kina vakabibi me gauna ga sa sucu mai kina ko luvemu, mo sa tekivu mamaroroi sara tu ga mai na gauna ya. Me gauna oti e 5 yabaki, 6 yabaki, sa qai lai tekivu kalasi dua ko luvemu. Sa sega tu ni dredre e dua ka. Oi, oi, qai lai tara ga mai na, e sede sa maroroi tu baleti ke. Au via vakayaloqaqataki keta me keta mamaroroi, o keta tama kei na tina, ena gauna i, me baleti ira a luvei keta ena siga ni mataka. Au kila ni levu a dredre e sotava e kuria ko ira a gone era lako mai na koro. E tu beka mai na koro ko ira na tubutubu. Era lako mai ki Suva me ra mai qara a vuli torocake. Ra lako mai ki Suva, au kila ni dua na dredre, dua dredre levu ya na kena vakailavotaki e so na gacagaca ni vuli, se so beka na icurucuru ni vuli. Sa na oti ya, sa sega beka ni rawa, sa baleta beka ni ko sega ni vakavakarautaki ni iko a tama se ko se tina ena lai vuli ni luvemu. Sa na option ga vei keta, au kila ni o keta dau kaya tu vakalevu, ia tou sa lako ga ki na koro. Sa lako ga ki na koro, baleta ni kila sa sega ni rawa ni dua e sauma mu meca. Sa sega ni rawa ni dua e sauma. Au kila ni au via vakayaloqaqataki keta ga, tama kei na tina, me keta dau, me keta mamaroroi me baleti ira a luvei keta ena siga ni mataka. Sega wati ga, vakatabakidua vei ira a luvei Mualevu ni mataka. Vei kemunu beka a gone lalai, nu vakarorogo tu mai na koro ena yakavi nikua, au via vakayaloqaqataki kemunu. Nu vuli sara vakaukauwa. Nu vuli sara vakaukauwa me rawa a pepa. Vei kemunu a tatadrataki tu beka me nu na yaco mai ki na buturara ni bisinisi se na cakacaka i Sydney. Nu lako mai. Sa tu i Mualevu, sa tu i Sydney. Nu lako mai. Nu veitaratara mai vata kei Lesi se vata kei au. Ena so beka na ka lalai nu vinakata, se so beka na ivakamacala, se so beka na details nu vinakata me baleta na nomunu lako mai ki Australia. Nu veitaratara mai, nu vakatataro mai, keirau Keirau tu kei Lesi me keirau na sauma yani nomunu taro se so na nu vakatataro lalai, nu vakatitiqa tiko kina. De sa i ke beka ga, Bara. Na vale, Bara. Kila ni ra vakavinavinaka tiko mai na lewe ni Mualevu Talanoa ena veivakayaloqaqataki. Au raica ni ratou sema dina tiko mai na koro. Au raica ni sema tiko mai, dua vei ira gone yalewa au gugumatua ena vuli o Liteli e dua. Vakabula tiko yani, Tia, au nuitaka ni na rawa ni ko katona. Keirau mada e dua, keirau dua sa dua vakasaravi iko tiko yani na nomu vuli. Ka keirau nuitaka tiko ni dua na gauna, dua, ko na rawa ni yaco mai na vanua vata oqo. Vakatuni tiko Bara JJ, think big, yalodei, kakua ni rere. Ke sa lomamu mo volata, volata. Allied Express, na kabani veiqaravi tiko ena Tutusau kei Parramatta, veiqaravi vakabibi ena vuli kei Parramatta. Ia na sau ni taro noda kilakila mada ena bogi vinaka nikua. Io, au sa raica tiko ni sa levu sara tiko na veidredre, Bara, sa ratou kerea tiko mai Suva, me sa kakua ni wili o ratou na vakaitikotiko e Serene. Sega ni dua na lawa e vauci vei ira na sau ni taro ena bogi nikua me vaka ni a sa cavuta oti tiko ga na noda vulagi na sau ni taro oya. Ia vinaka Bara, au sa na viritaka tiko mada ga mai na veisau ni taro. Koya sa donu vei iko, qai digia. Kevaka o sega ni taura na Facebook user, au na qai rawa ni solia na yaca oya ena gauna raici kina ena noqu mona livaliva vata oqo. Tekivu mada ga mai, au kaya tiko qo Fane Talamaitoga, na imatai ni sau ni taro a gole mai, Allied Express, vakaleleci ni yaya se boxes lelevu ki na outer suburbs of Parramatta. Gole sobu tale mai, tiko qo dua na Facebook user, ena sau ni taro ya, Allied Express Australia, deliver goods to outer suburbs. Raba levu toka na sau ni taro ya, ia Bara, nomu tiko na digidigi ena bogi nikua. Koya qo, e lekaleka toka ga. To outer suburbs in Sydney. Vinaka vakalevu na tovolea na sau ni taro ena bogi nikua. Vakavinavinaka tiko kei na Mualevu Talanoa. Toka qo, a yaca ni kabani na Allied Express Contractor, online business, deliver-taki ni yaya lelevu mai na warehouse kei na veivale ki na outer suburb like Parramatta, Dundas, Westmead, et cetera, et cetera. Toka tale toka rawa qo dua na sau ni taro, contract tiko vei iratou na Allied Express. Veivuke ena kena vakaleleci na yaya mai na warehouse ki na nomu itikotiko. Veiqaravi tale tiko ga ena outer suburb of Parramatta. Koya. Ia, me vaka au tukuna tiko ya, sa mani gole toka mai vica na vakatutu, me ratou kakua ni wili na kilakila mada mai Serene. Au vakabauta ni sa bokoci tale na vakatutu oya. E ciqomi tiko na sau ni taro vei ira kece ga era sema tiko mai ena bogi nikua. Vinaka vakalevu, vakabula tale tu ga ni veibadi, sa vinaka Mataika, Bara, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Nuitaka ni dua tale ga na gauna, era na mai wasea na nomuni talanoa ena Mualevu Talanoa. Vinaka, ko tiko beka ya, au se raica sobu tale tiko qo, sega tale ni dua na sau ni taro. Koya sara tiko ga ya Bara, au sa na lesuva tale ga vakadua, qai tukuna ga mai, stop, se qai tukuna ga mai na sau ni taro. Ko nanuma me sa nona na 30 na dola, ka dau veitokoni kina vakaveitamani ena kilakila mada ena Mualevu Talanoa ena veibogi kece sara. Dua ya, kena ikarua qo, au sa na cabe cake tiko ga. Koya. Dua qori. Ka koya qori. Au saga tale meu check tale mada kevaka e dua tale na sau ni taro e tiko e lutu cala. Vakabula tu ga ni vei Tubale. E Parama Bale sa dede, au qai raica na noqu momo qo. Vakabula tiko ena Mualevu Talanoa ena vanua ni veiqaravi ena Nukuvula Balabalavu. Totoka se ka vula, karakara vula na kena waitui ena yatu Mamanuca, yatu Malolo, kina Mana, ka wili kina na yatu Yasawa Balabalavu. Bula vinaka, momo Tubale. Ena vanua ko veiqaravi tiko kina qori ena Muaira ni noda vanua. Bara, koya cava beka sa na nona na qaqa ena 30 na dola ena bogi nikua. Au sa na ciwita tale ni vakadua. Digia ga mai dua na nona na 30 na dola. Kila Bara, au sa vakauta beka yani vei iko. Oi, okay. Au sa na raica mada ena private chat. Contract tiko vei iratou na Allied Express, veivuke ena kena vakaleleci, koya beka ya na sau ni taro. Meu lesuva tale mada na live comment. Au se beka ki Parramatta, veivuke ena kena vakaleleci ni yaya. Koya beka qo. Koya qo Bara? Io. Kevaka e donu. Io, kena ya Bara. Kena raici tiko, sa baci kalougata tale na gone yalewa oqo. Au vosoti, au sega ni gone yalewa, na kena marama oqo, Naumili. Tavale Naumili, nomu tale na kalougata. Veitarataravi na nomu qaqa. Au vakabauta ni rai saumi tiko na nomu masu. Tavalequ, 30 na dola ena bogi nikua sa na nomuni tale. Ni qai lewa mai. Au vinakata ni recharge se me wili vakasede qaqa ena qai vakau yani vei iko ena gauna ko galala kina. Koya beka oya na veivosaki ena bogi nikua. Bara, dua tale beka na ka ni vinakata mo ni wasea, ni se bera ni dua na vakamoce vei ira na sema tiko mai ena bogi nikua. Kevaka o sema tiko mai, vakamoce tiko mai ni na sa na tekivu me sa na veitalai tiko yani ena aua ni veiwasei ena Mualevu Talanoa ena kena ika23 ni wasewase ena bogi vinaka nikua. Io, vinaka Bara, Kila na otioti beka ga ni kau beka ya, vakavinavinaka ni dau tiko na Mualevu Media Team, rawa ni dau tiko kina na ivatavata vakai. Keitou veitalanoa kina na gone ni Mualevu, tu mai Viti, tu i veiyasai vuravura. Ta veiwasei tikina kina na veisasaga. Kei na veituvaki ni bula ta lako curuma tiko ena veisiga. Au na via vakabula, vakamoce tale ga vei iratou mai na koro, au kila sa dede sara, au qai lesu tale ki na koro, dua ka qu via lesu tale ki na koro, ia, dua siga. Dua siga bera taura lesu tale ki na koro, e? Taura lai viliniu tale i Nasolago. So beka e lulukasi tale mai na pi, e sa okay tu. Via vakavinavinaka tu ga yani vei kemunu taucoko veiwekani. Vei kemunu taucoko, dau veivuke tu vei au na qu lako mai na koro, lako yani Wellington, lako sara yani FNU, sa mai tu i Australia. Au kila au via taura ga ni meu vakavinavinakataki kemunu kina nomunu loloma, na nomunu veikaroni, na nomunu nanuma tu na sema ni veiwekani. Rawa niu mai dua toka kina tikina niu mai wasea toka vei au. Se bera beka ga ni au na via taura tale ga tiko ni gauna meu vakavinavinaka na weta Kalou vinaka. Kalou se sega ni bau laivi keda vakadua. Gauna ni vinaka se gauna ni ca, e tu raviti keda. Ia, e taura ga ni meu vakavinavinaka kina na veikalougata taucoko au mai, sa mai yacova tu na gauna. Au vakavinavinaka kina ni bula tiko e dua noqu Kalou, dua wetatou Kalou, dua weta Kalou e dau rogoca weta masu. Dua wetatou Kalou e dau raici keda, e tu raviti keda na veigauna taucoko. Se veidraki ni bula keda lako curuma. E tu raviti keda me tarai keda tu na veidraki ni bula keda lako curuma. Au vakavinavinaka vakalevu ena yakavi vinaka nikua ni solia tiko vei au bula vinaka rawa niu qaravi iratou kina vakavinaka noqu matavuvale, ko ira noqu matavuvale mai Viti tale ga. Vakavinavinaka tale vei iko Bara na levu ni, au kila Bara, au rawa ni raici iko tu ni iko sa bau kila, au via vakai iko tale ga na gauna. Bara, au kila ni levu bula keitou sa mai lako curuma e vakatavulici keitou ka vakaukauwataki na wetaru sema. E taru raica lesu tiko ga na veisusu a vala mai vei keitaru mai na koro. Au via taura gona meu vakavinavinaka kina vei kemunu na sarasara tu mai na yakavi vinaka nikua. Sa vakamoce tale tu ga yani vei kemunu, nu kalougata tiko na veidela ni yavu nu veiqaravi tiko kina. Vakaukauwa tiko na vuli kemunu ragone. Sa vakamalo vakalevu tu yani vei kemudou na Mualevu Media Team na kena rawa ni semati rawa na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Me rawa ni keta veirogoci domo tiko kina, ta veiwasei tiko ena veitalanoa yaga e rawa ni kauta mai na Mualevu Media Team. Malo Bara. Vinaka vakalevu, Bara, au kila ni sema tiko mai na bogi nikua ena veiyasai vuravura. Au kila ni sa qai sema tiko mai ratou mai UK. Me vaka na duidui ni gauna, taro tiko mai o Mudrau Saki, kevaka o raici Mudrau Gasau beka ena dua vanua ya. Io, ena dua na gauna eda na qai veirai tale kina ena matanavotu, ena gauna eda sa mai vesu tu kina oqo ena veilawa eso virikotori me baleta na veitosoyaki ena COVID-19. Ena boda vei kemuni na vatataro tiko mai, ena dola na boda ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ena gauna sa na marau kina na qase, na iliuliu ni matanitu Australia, o Tua Scott Morrison. Sa na qai dola na boda me da na gole mai. Levu na taro e tiko, e so dau taroga mai, e dau vakau mai na yaqona, na yaqona e sega ni vakau mai ena meli, kevaka vakauta mai na meli, ena tini toka ga ena vanua e dau lai koma kina na benu. Ia na bula e Serene, na vakaduri bisinisi e Serene. Kevaka e dua e tiko mai Viti ka ni vinakata, se kevaka mada ga o iko kila e dua na bisinisi. Bisinisi e sega sara ni tukuni me vakalauri sara beka me vaka e sa tu kina qo na noda vulagi. E rawa ni o ni culacula. Se dua beka e dau volitaki wainimuli. Se iko beka e dua na dau volitaki kakana katakata. Butakata. Se dua beka na dau, iko na dau vaviconi ti. Se bisinisi cava ga. O dau volitaki sulu, volitaki tavioka, se o market vendor. Qori na bisinisi. Kevaka e tiko ena dua na ivatavata, se dua na bula ni vanua ka o veisoli tiko kina na ilavo. Io, na bula ni bisinisi ko vakalawataka na matanitu, e sega ni so tale beka na bisinisi ko vakatabui, me vaka na volitaki jibi, se volitaka tale so na veiwaigaga e vakatabui na matanitu. Kevaka e dua iko o cakacaka tiko ena veibisinisi e vakatara na matanitu, yalo vinaka. Veitaratara mai, keitou vinakata me keitou solia vei iko e dua na ivatavata oqo mo wasea kina na bisinisi ka na rawa ni tara cake kina o ira na nomuni dauniveivoli se nomuni customer base. Io, bogi nikua, sa madigi ni Allied Express, nona na cauravou, na tacida, tavaleda, so beka sa na wili tiko vakaluvena, vugona, Mr Jason Korovou. Na qai biu tiko yani na nona, me vaka ni sa biu toka vei Jose Tabua, me wasea na nona italanoa. Vei keda tale na vakarorogo tiko mai, Gloria Jeans Cafe mai Damora City, e nona tale tiko ga e dua na gone, na marama, vasu e Mualevu. Ena gole tiko mai me wasea na nona italanoa o Mrs Vuli Savou. Ena vakabauta na Siga Tabu sara beka ga oqo, se Siga Lotulevu mai oqo, me rawa ni tarai cake kina na bisinisi vinaka. Ka tiko tale ga e dua na bisinisi ni musukau. Nona tiko Nalevu Mereleba, Merefula, ka ratou dau volitaka tiko na iteveli se na idabedabe ni kau e musu mai ena Raintree se na Mocemoce. E a so na bisinisi tale ga au kila tiko o au. Kevaka e so tiko vei iko, yalo vinaka, inbox mai, me rawa ni ra gole mai ena Mualevu Talanoa ena veiwasewase e tu e matada. Vakavinavinaka vakalevu tiko yani vei ira na veivuvale eso era veitokoni tiko ena Mualevu Talanoa. Ki vei iratou na veitacini na vosa vakadua, vei Salote, vei Finau vata kei Joni. Vinaka vakalevu vei kemudou na tavalequ na guta tiko mai na veitokoni ena Mualevu Media Team. Vaka kina vei Bara JJ Korovou and family. Vinaka vakalevu Bara, kei na matavuvale. Vakadretaka na loloma levu ki vua na marama totoka ni rawa oqori. Vei Mrs Lewa Korovou, ena nona cuqena tiko na itavi ena loma ni vuvale vinaka mai Schofields. Na Merapuka Vubereta and family kei Naudiluve mai Leppington. Vinaka vakalevu na dau veitokoni vinaka ki na Mualevu Media Team. John Tausere, kei ratou na veitamani mai Melbourne. Vinaka vakalevu drau na dau veitokoni tiko mai ena Mualevu Media Team ena veigauna kece sara. Bara Bale Ketaca and family mai Penrith. Vinaka vakalevu Bara. Nalevu Mere Hudson Vubereta. Vinaka vakalevu Nalevu na dau sema tiko mai na veigauna e dau gadrevi yani kina na veivuke ena Mualevu Media Team. Qasenivuli levu ena yasayasa vakanasino, qasenivuli Ini Sepena. Vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai. Kei na marama nasi, marama nasi levu mai Brisbane, tavale Lili Tawake. Vinaka vakalevu tavale na dau tuqena tiko mai na vatavata oqo, na dau tokona tiko mai, vakailavotaka tiko mai na kakaburaki ena vatavata oqo. Rafa Seruvakula kei Nalawata Seruvakula kei na nomudou matavuvale vinaka mai Itali. Vinaka vakalevu na dau veitokoni mai ka vakabula tiko yani vei Father Vili Seruvakula, ka dau marautaka tiko vakalevu na Mualevu Talanoa. Koya tiko beka, vaka kina ki na Nairuku family mai Viti Auto Services and Repair. Qo tale ga e dua na kabani, nona dua na cauravou ni Mualevu, Joeli Sorosoro Vakatini, na luvei Momo Tawake Sorosoro Vakatini mai Nairuku. Vegetable farmer levu mai Vanuabalavu. Dau tiko na kabani ni sere motoka. Yalo vinaka sara. Kevaka e leqa tiko na motoka, kauta yani ki vei Mai Viti Auto Services and Repair. Levu tiko na mechanic ena noda loma ni koro, Seru Nagera tale ga e mechanic, Semi Tausere lailai tale ga e mechanic. Io, yadrava tiko na screw me coba kece ena gauna e sere oti kina na nomu idini. Ia, vakavinavinaka tiko yani na Mualevu Talanoa ena bogi vinaka nikua, mai vei keirau na veitacini ena bogi nikua. Kevaka e sega ni dua e taro, sa keirau vakamoce tiko yani. Bara, toso na vakamoce ena bogi nikua, vinaka vakalevu na nomu nanuma me dua gauna me taura me talanoa kina. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei iko, ka vaka kina vei ira era dau taro vakasala vei iko ena veivakasala momona ko dau solia. Vei keda na vakarau tiko mai, kevaka e dua iko gagadre mo lako mai Australia, se iko e dua e tiko Australia, o gadreva tu beka na veika vakabisinisi, yalovinaka. J Korovou na nona Facebook name. J Korovou na nona Facebook name. Add friend vei koya, messenger vei koya. Kevaka e dua iko gagadre mo gole mai. Veivakasala momona eso e dau solia o koya. O yau mada au vakavinavinaka ni na taciqu o Jason e vukeu sara ga vakalevu. E yaco sara ga me volia na noqu motoka ena gauna au mai taivu kina ena lakolako vakavuli. Vei iratou na noqu veitinani. Ka vaka kina vei ira tale ga na wekaqu era tu e Sydney raraba. Io, Bara, vinaka vakalevu na nomu yalo ni loloma. Au kila me vaka au sa tukuna oti, na veiwekani e lako sara ki na koro. Semasema, e yaco sara tu ga ki na logaloga vara mai Nasolago, na vanua tou sotava kina e dua sovo ni pie sa kati warumisa. Nanuma ga ni keitou vakaveivale na levu ni topupuni. E vinaka vakalevu keda vakarorogo tiko mai, Mualevu Media Team, veiqaravi e free, sega ni dua e saumi kina. Vakavinavinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai. Vakamoce mai, sa keirau vakamoce tiko yani na veitacini. Me vaka ga na kena ivakarau. Ni vosota ni se bera keirau vakamoce, eso na itukutuku bibi, na bose ni marama Senimoli e sa kabi toka ena ivatavata. Vakabibi vei keda na marama, e tiko na soqo ni Mualevu ena vuku ni vakatakakana vua na gone turaga na ivukevuke ni komada. Au via taura tale ga na tiki ni gauna oqo meu na vaka happy birthday kina vua na tamaqu, e tiko mai Blacktown, happy 70th birthday, momo Simeli, au kila ni keirau beka nomu wili vei nomu gone itoko. Ia, father, happy birthday. Keirau na qai lako tiko yani na Siga Sade me lai vica toka ga keirau drau ni paki. Vinaka vakalevu, mai na Mualevu Media Team, Bara, sa keirau vakamoce tiko yani vei keda kece sara. Me vaka ga na kena ivakarau, ena gauna ka tarava, meda na qai veirogoci domo tale kina. Ni tei moce. Koto mada.